Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Nakakiling man tulo si MJ Jeresco. Maray na pagkauto po sa mga tugang tang niyaon din sa may pantalan kan Tabaco City. Niyaon na kuya nem su tigahalat na barko. Navy ship ini kan Republic of Korea. Ining tigaapod na ano di ROK Ship LST 688. Actually unexpected na time of arrival ka iyan. Iyo po an 1 PM. Yao na be, nakadak na magdo man sa picture na tigsan ko sa imo. And then sa videos. Kung kung sige sa syudad kan Legazpi, yaon itong su ship kan US. Diyan man sa may parte kan Tabaco, iyo itong su barko man kan Korea. Para magkaigwa man mga activities, kapareho siya actually kan nagigibuhon digdi sa syudad kan Legazpi. Pero nakasentro ini, diyan man po sa may parte kan Tabaco. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay nguna na pagkauto. Ano man po tabian sa idong pinagkakabisihan dyan. Puro arambugan muna kita, sagkod kita alauna nin pagkahapon. Kumusta po tabian na sitwasyon kan panahon sa indong lugar? Digdi sa syudad kan Legazpi, so partikular na sa sentro Kuya Nems, medyo malumlum ang palibot. Dahil masyadong mainit, bako man mauran. Pero mas marahay man giraray na magdara kita nin mga pamandong tanganing maibiteranta itong su ano man ang mga kahilangan. Tabaco Port Bay. Si MJ rapason ko iniki sige. Isend ko na nga ni sa imo su chat kang sa group chat mi sa Naval Forces Southern Luzon. Pero day kaya digdi MJ naka naka-details so magiging activities ka ini kaya invitation lang kan commander ka itoong barkong ito. Pero taon magkakaigo kaanin mga barata man si Kuya Jomar Bien ta siya su masabay maiba duman kung posibleng makalaog duman sa barkong ito ta bihira baga Kuya Nems mag-abot ang mga sering kaining barko. Ang mga darapo ninda itong su manlain na programa ninda na mga katabang po digdi po sa probinsya kan Albay. Maray na pagkauto kay Ate Brenda Flora watching your program with Ma'am Mayet, tayaon siya digdi sarong. Oy, next na si Ma'am Mayet. Maray na pagkauto po sa imo dyan. And then kay Ate B. Ate B, sabi ni Kuya Nems, ano da po, tabi ang pigigi mo dyan na merindalan. Habang ka mo dyan nagdadangog digdi sa Radyo DCGB. Kay Kuya Joseph Nares, nakaantabay man po ngunan sa tuyang DCGB News Online. Basakon ko po ining abiso from Bicol University. Pero kaya dyan sa mga nagigibuki, mga advices, mga abiso Kuya Nems, barkada ko sa laog ka na Bicol University. Manungod po ini duman sa mga personang nagagamit na mga slots da po kan Bicol University, partikular na ining Bicol University College Entrance Test. O ining buset na tigagamit para kan mga scammers. May mga ma-enroll or ma-exam po dyan na naghahagad nin kantidad nin kwarta. Tapos ang kasalidadaan ko yun, pag promisa ninda na makakalaog ka ngayon, at the same time, may slot kang makukuha sa Bicol University. Kasuhapon, may pigpaluwas po na abiso si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Siya po ang presidente kan Bicol University. Kung saan po nagtataon nin abiso patanid sa publiko.
manungod nga ni po digdi sa nag-a-approve siya, nagagamit po kaining buset examination. Sabi ni just in case po kamo na biktima ka iyan or natangruan kamo, kisiring ka iyan na mga modus na bigagamit na universidad, makipag-coordinar po kamo and mag-report dyan sa investigation section kan Legazpi City Police Station. So, syempre, pag-arog kan Kuya Nems, actually ka ako nag-exam, wala man, iraki Diyos Kuya Nems, so wala man kinag-try na magtangro ka iyan. Pero, posibleng ngunya ng mga taon na ini o mga panahon na ini igwanin mga nag-a-approve kan pagkakataon. Kaya ang Bicol University may close coordination naman sa mga authorities para madakop, masusog ining mga scammers na ini nagagamit kan universidad tanganing makapang biktima. Kaya, duman sa mga daiman ni dumidbid, di ka mo makipagtransaksyon. Don't, sabi nga ni Ibaga Kuya Nems sa mga aki, don't talk to strangers. Pag dain dumidbid or may tigo-offer sa indo or maski dyan baga sa tuyang palibot, pag may mga, ang lalo kayo mga nabibiktima, itong sa mga senior citizen na nag-withdraw nin mga kwarta sa palibot na wala nin mga kaibahan na mga medyo aki-aki pa. Saro yan sa mga nagiging biktima kay mga siring kaining modus. And congratulations sa Daraga Municipal Police Station. Best Police Station siya, MJ. Sa kakatapos pa sa ng, 29th Police Community Relation Month Celebration. Culminating activity ini dyan sa may parte kan Legao City. Pigtawan si Daniel recognition dahil digdi sa Project Knights of the Night. Ito bagang sa mga kapulisan na nagpapatrolya kada bes na banggi. Iba kaya ang digibo ka iniong Daraga Municipal Police Station headed by Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Kaibanan kay ni mga kapulisan na ini itong sa mga barangay tanods and then itong su miyembro kan BPATS iniong Barangay Peacekeeping Action Team nagakondukta sindanin pagpapatrolya sa mga lugar and then itong mga delinkwente na baga Kuya Nems na mga oras itong mga matanga na nanganing mapreventaran po ang mga mararaot na elemento kan sa syudad na magibo po nin kriminalidad. Itong effort ninda ito na ining the Project Knights of the Night at pigrecognisar po kan Albay Provincial Office, Albay Provincial Police Office. Ate B, day ko na inibabasahon sa ere. Ingan ko na lang po si Kuya Nems Taod. Thank you Ate B and then kay Ma'am Yeta Cornelio. Nga po dyan sa Barangay Sagpon, Candaraga, Albay. Day ko na ni Ate B basahon sa ere na tig-text mo sa kuya. And of course, ang pangapudan kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory, suportaran po ang sa indang mobile blood donation na pigkukundukta. Surusimana po yan, may gigibo sindang mga activities dyan sa manibaybang parte kan Bicol Region tanganing makapag-tipon nin dugo para sa mga pasyente, lalong-lalo na pag linma o ini mga primero. Pero actually ngunya na taon, nasa second quarter na kan taon 2024. Pero padagos manggarayan na inisyatibo kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory para kaigwamanin mobile blood donation sa iba pang parte kan Bicol Region tanganing masustiniran itong pangangaipo po. Ngunya na August, po di wala pa sinan pigpaluwas na abiso kung nasa ina na mga lugar sinda magkakaigwanin mobile blood donation. Pari-pari ka mong magpasiring dyan sa indang opisina sa may parte kan Bicol Regional Hospital and Medical Center para magpa-extract nin dugo. Hanapon lang po nindo si Miss Nicole Anbejo or duman ka mo mismo mag-inquire sa indang opisina tanganing makapag-contribute man ka mo na madugangan ang stock ni dugo digdi sa Bicol Region. Ay napag-go to kay Ma'am Shirley Antiquera Bulaños. And then kay Ma'am Shirley Tolosa kanyang Matlechon. Nagpasiring ako Kuya Nems dati dyan sa may parte kan Albay District. At ibabaga dyan kay branch itong su Young Mat and Young Mat Wings and Tea. Harang
nilang po dyan sa may City Hall, Legazpi. Maray na pagkauto kay Ma'am Shirley Tolosa and then sa Familia Tolosa man na perming nakaantabay iyan digdi sa Radyo DCGB. Ano po man Kuya Nems, iyan ang ito yung mga abiso. And dyan sa may parte kang ginubatan na, sagod pa po sa Agaan Road closure dyan sa may parte kan sa sentro kan ginubatan Albay bilang pagbubukas man nga ni kan Longganisa Festival 2024. Pero may mga alternatibong agihan. Tinampo na pwede pong maagihan itong mga halidigdi sa syudad kan Legazpi, mapasiring dyan sa tercer distrito kan Albay and vice versa. At sa Nabanggi, Igojanin opening concert sa sentro kan munisipyo. Di ko lang familiar ko Nems kung sisay na banda o personality and ma-perform po dyan. Sa good iyan, August 15, 2024, pwede ka mo dyan na magbisita and maghiling kan mga nakalinyadang activities na dyan. More or less, kabangang bulan nga nito, August 1 to August 15, and festival po dyan. Ang nakaibaran ko po sa lado technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT niya po dyan si Jerome Martinez. Sa production, si Shara Leron. Sa newsroom niya po dyan ang samuyang news director, Sir Mar de la Cruz. Si Ate Johnny Baliran asin si MJ Jeresco. Ako po ang salong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa,